Soo goot, soo ekj hab Pidi aul een bät kjanen jelieet, nu äwa däm, wan wie groot sent, nä? Un ekj well fa Pidi bäden un dan sie wie nieschierich, waut Gott derch die ons sajen well. Himmlischa Voda, dankscheen fa Pidi, dankscheen, daut hee un siene Famielje äwa däm aul sent een Deel jeworden von ons hia. Wie danken die, daut hee sikj hanjeft, om aun dien Wuat deenen. Muchst du derch am to ons räden kjennen, mucht dien Heilja Jeist en am sennen, mucht hee kjennen jeloten sennen, un mucht wie em Gloowen erbuut woaren doaderch. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Goodemorjes aula. Mie freit daut ekj hia kaun vondoag met junt Gottes Wuat metdeelen. Ekj hab aul een Stoot nich ver Menschen jerät. Wie sent nu mea äwa een Joa aul von Ontario hia jekomen, soo, wie hia wieren, dan wia ekj hia noch drock met Jugend un soo, soo ekj hab väl ver Menschen jerät, oba nu hab ekj aul äwa een Joa nich, soo nu woa ekj wada aun, woo sea mie aules flautren deit, eenjemol. Un soo, oba doch, mie freit daut, daut ekj hia kaun sennen, Gottes Wuat metdeelen. Gott haft een Deel jedonen en ons Läwen, en mien Läwen perseenlich. Un ekj well waut metdeelen, waut fa mie dicht bie es un waut ekj däajlich met kjamfen foaken. Un soo, ekj jleew, väle von ons, wie gonen derch Tieden en ons Läwen, waut wie ons schwoa sent. Un dit es een Dinkj, waut fa mie schwoa es jewast, oba ekj hab aul sea en dit jewossen un daut fält noch emma dolla. Un soo, mien Thema vondoag hab ekj jenant, Veloot die opp dän Harn. Un soo, ekj hab de Hauptvarsch jenomen ut Spricha Kapitel 3, dee kjanen wie aul noch sea. Spricha Kapitel 3, Varsch 5 un 6 es dit: Veloot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat, un veloot die nich opp dien ieejnen Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen. Un soo, dise Varschen hab ekj aul to Hoat jenomen aul Joaren trigj, oba doch, aus wie hia auntrocken, daut wia sea groot fa mie, wäajen daut wia een Dinkj, daut ekj nu well von Kanada mol fuattrakjen no Mexiko komen, daut wia fa mie waut soo sea groot. Ekj sie soon Mensch, waut, wan ekj ieescht tus sie, ooda wua sie, ekj sie doa soo jemietlich, ekj jleich nich ut mien, opp Enjlisch sajcht eena comfort zone. Ekj jleich nich, wua ekj jemietlich sie, doa soo nich rut to staupen. Ekj jleich doa bennen to sennen, wua ekj aul jewant sie. Jiedes Morjes es daut selwje Dinkj, jiedes Owes es meist äwareen, oba nu, wan Gott waut aun sien Hoat opplajcht, un nu well eena wieda foaren, dan mott eena doch wada een bät jleewen, waut nu, waut woat woaren, waut woat aules noch passieren. Un soo, daut es jo hia, veloot die opp dän Harn met dien gaunzet Hoat. Nich bloos een bät, nich bloos hia soo un doa un hia un doa een bät, oba daut sajcht hia met dien gaunzet Hoat. Un veloot die nich opp dien ieejnen Vestaunt. Daut es waut mie soo sea wichtich es. Ons Vestaunt, dee haft soo väl jedonen foaken. Un ekj weet, miene, dee jleeft foaken, ekj wudd dit kjennen doonen, daut sellen doonen, un opp Dach, Gott, dee äwanemt aules, un wan wie am hanjäwen, dan hee woat ons krakjt trajchtwiesen. Un wan David sajcht en Psalm 119, Varsch 105, daut sajcht: "Doa dien Wuat es eene Laump, mie dän Wajch to wiesen, un een Licht, mie dän Stich to bedachen." Gottes Wuat woat ons niemols irjentwua han dreien, wua wie nich wudden sennen hangonen. Gottes Wuat es een Licht, es eene Laump. Un ekj hab daut Biespel foaken aul jedocht un jebrukt von dit. Wan wie en Diestren gonen doonen, eene Laump, wan eene Laump dachen deit, daut deit nich von hia gaunz bat jan en Hus dachen. Daut deit mau een poa Staup dachen. Gott well han, wie sellen dee poa Staup, wie seenen kjennen, ver wajch gonen. Dee sajcht, wie sellen jleewen. Krakjt soo aus wan dee Abraham aunroopt un sajcht: "Go mol ut dit Launt rut un ekj woa die wiesen, wua han", onen daut hee wist, wua han, daut wia fa dän sea groot Gloowen. Daut hab wie vondoag jehieet en de Sindachschool. Un ekj hab mie eene Jeschicht utjewält vom Oolen Tastament. Ekj jleich daut Oole Tastament Bieekja uk sea. Aulsoo, wan Carlos hia derch daut Oole Tastament jeit, wie finjen doa Jesus bennen, wie seenen, wua hee aulawäajen es. Mie es daut emma sea wichtich, daut een Deel bennen to lieren. En 2. Chronik, Kapitel 20, doa hab wie eene Jeschicht von eenen Kjennich, Jehoschafat nant hee sikj, daut es waut dän sien Nomen. Un daut es een Kjennich, waut äwa Juda Kjennich es. Un daut es uk, wua Juda un Israel aul uteneen sent. Oba dit es een Kjennich von Juda. Un hee es soona, waut Gott ferchten deit, dee horcht Gott en aules, waut hee deit, daut sajcht, hee es uk soo, soo aus dän sien Väavoda David wia. Un soo, ekj well de Jeschicht met äwaläsen. Ekj well nich jieda Varsch derchläsen, oba daut es von Varsch 1 aun en 2. Chronik, Kapitel 20, Varsch 1, un ekj well bat 26 gonen, jleew ekj. Un well doa een poa Punkten rutnämen. Ekj haud dise Jeschicht aul eemol aunjebrocht bie eene Jugendkonferenz, doa wie uk de Friedach un Sinnowent veschiedne Aundachten brinjen. Doa haud ekj dise Jeschicht aul jebrukt. Un mie es emma soo oppjefollen, wan Gott een Wuat opp eenem sien Hoat lajen deit, de Bibel es gaunz voll Punkten, waut wie kjennen rutnämen. Ekj weet, ekj haud miene Prädicht aul gaunz oppjeschräwen un dan jinkj een Frint ver mie nopp, dee dän siene Bootschoft brinjen, dan haud hee krakjt disen Aufschnett uk jebrukt. Un ekj huck doa un ekj wunda, waut saul ekj nu noch von prädjen? Nu woat hee mie aules utprädjen, waut ekj noch saul veprädjen. Oba wie hauden deeselwje Jeschicht jebrukt, oba hauden doch noch twee gaunz aundre Punkten rutjebrocht. Un soo wia sea interessaunt, woo Gott schaufen deed doamet. Un ekj wia vondoag zemorjes sea oppjemuntert von waut Carlos doavon räden deed. Un soo, ekj well hia aunfangen to läsen von Varsch 1 bat 5 fa nu. Daut sajcht es dit. No dee Tiet kjeemen de Moabita, de Ammonita un met an toop uk Meunita, om jäajen Jehoschafat to kjamfen. Un Jehoschafat wort jemolt: Eene groote Äwamacht kjemt von de aundre Sied vom Soltmäa ut Edom jäajen die. Un kjikj, dee sent aul en Hasael Tamar, daut es een aundret Wuat, een aundra Nomen fa En-Gedi. Jehoschafat veschrok sikj sea un bemieed sikj, däm Harn to froagen, un leet en gaunz Juda eene Tiet opproopen toom Fausten, un Juda vesaumeld sikj, om von däm Harn Help to sieekjen. Soogoa ut aule Städa von Juda kjeemen see, om dän Harn to sieekjen. Un soo, wan wie wudden dise Jeschicht läsen, een poa Kapitels ver, ekj jleew von Varsch 17 derch 19, sent aul Jeschichten von dis Kjennich. Un wie seenen daut, daut hee roopt Gott foaken aun un Gott halpt am ut aules rut. Un soo, nu es et Tiet daut hia sent een poa, dree, saj ekj, vetald von dree veschiedne aundre Armeeen, dee komen jäajen am un dee wellen nu Kjrich aunrechten un dee wellen dee ut dit Launt rutschekjen. Dee sent en een Launt, waut Gott Abraham aul haud vesproaken. Nu sent dee doa aula bennen un tus. Un nu haft hee fuaz Angst. Un Jehoschafat, dee deed fuaz, enne Städ daut hee met siene Macht fuaz jäajen aun fechten deed, dee weet fuaz, waut hee saul doonen. Dee bät fuaz Gott aun. Un en Varsch 5 sajcht et dit: Un Jehoschafat stald sikj ver de Vesaumlunk von Juda un Jerusalem en däm nieen Väahoff biem Tempel un säd: Herr, du Gott von onse Vodasch, best du nich Gott em Himmel un Kjennich äwa aule Kjennichrikjs von de Velkja? Bie die es aule Krauft un Macht, un doa es kjeena, waut die wadastonen kaun. Du, ons Gott, hast doch de Enwona von dit Launt ver dien Volkj Israel vedräwen un hast ons, dienem Frint Abraham siene Nokomen, daut fa emma jejäft. Onse Vodasch muaken sikj hia tus un buden een Heilichtum fa dienen Nomen un säden: Wan Onjlekj äwa ons kjemt, Schwieet, Strofjerecht, jefäadelje Krankheit ooda Hungasnoot, dan well wie hia ver dit Hus ver die träden, wiels dien Nomen es en dit Hus, un en onse Noot no die schrieen, un du woascht ons hieren un halpen. Nu kjikj doch, de Ammonita un de Moabita un dee von Boajch Seir, wua du Israel nich derchreisen leetst, aus see ut Ägipten kjeemen, wiels see musten dee omgonen un durwen dee nich utroden. Kjikj, nu komen see ons daut doamet trigj to tolen. Dit es, daut see ons ut dien Hab un Goot rutdriewen wellen, waut du ons jejäft hast. Ons Gott, woascht du dee nich bestrofen? Wie kjennen ons jäajen dise groote Äwamacht, äwa dise groote Armee nich wäaren, waut jäajen ons kjemt. Wie weeten nich, waut wie doonen sellen. Nu horch, waut hee hia sajcht. Doawäajen kjikjen onse Uagen opp die. Jehoschafat, dee wist, daut onen Gott kunn dee nuscht jewennen. Dit wia eene Armee, waut too groot wia fa am. En Kapitel 19 schrift daut, beschrift daut, ekj jleew, ooda en Kapitel 18, jleew ekj, beschrift daut, woo väl Menschen dis Kjennich unja sikj haud, woo väl Soldoten dee haud, äwa 1,1 Million, waut doa es oppjeschräwen, dan noch mea, waut doa aula enne Städ wieren. Dee haud eene groote Armee. Oba hee wist et, dee wieren doch noch too kjlien, onen Gott siene Krauft jäajen dise Armee to gonen. Un mie es dit Jebäd oppjefollen. Ekj weet nich, woo junt daut jeit, wan ekj derch schwoare Tieden go, ekj feel mie foaken schlajcht, daut, wan ekj ieescht mol gaunz bedrekjt sie, oba doch, mie jankat mol uttoschrieen no Gott un dan mol froagen, wuarom, wuasoo, ooda waut nu. Dit es, waut hee hia deit. Hee sajcht, hee fruacht Gott: Best du nich de Gott von, waut de aule Macht haft? Du best je doch de Gott, waut de Kjennich von aule Kjennichrikjs sent. Un dan fruacht hee noch: Woascht du nich dise Menschen mol bestrofen? Hee haft kjeene Angst, om Gott nu mol froagen, wuarom, ooda waut, ooda woascht du mol ons mol halpen? Dan sajcht hee hia, daut daut Launt, wua see bennen wieren, daut wia daut vesproakne Launt. Hee wist daut, krakjt soo aus Gott haud to Abraham jesajcht, aul en 1. Mose, daut dit es dien Launt, dit es dien Launt, waut ekj junt woa jäwen. Un soo deed hee Gott to denkjen halpen. Un dan mie es et soo oppjefollen, waut hee sajcht, daut Wie weeten nich, waut wie jäajen dise groote Armee sellen doonen, oba wie kjikjen no die, onse Uagen kjikjen no die. Un ekj jleich daut, waut David sajcht en Psalm 121, mie sent de ieeschte twee Varsch emma sea oppfaulent jewast. Un daut es een Leet, waut Israel brucken deed foaken, wan dee ieescht emol jinjen no Jerusalem. Dee heet, de ieeschte twee Varsch sajcht es dit, en Psalm 121, Varsch 1 un 2. Ekj häw miene Uagen opp un kjikj no de Boajch. Von wua kjemt miene Help? Miene Help kjemt vom Harn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft. Wie haben hia rom aule groote schmocke Boajen, sent stoakje Boajen, oba onse Help kjemt nich von opp de Boaj, onse Help kjemt von hecha. Gott, dee es dee, waut ons woat halpen. Un David wist daut, de Kjennich Jehoschafat wist daut, daut onen Gott kunn hee nuscht doonen. Nu woa wie noch met wieda läsen, doa en Varsch 13 un 14 sajcht et, daut gaunze Volkj von Juda, de Oole un uk de Frues, uk de Kjinja, stunden doa ver dän Tempel. Un soo, dee wieren aula doabie. Kjinja, Oole, Frues, Mana, waut emma daut wia, dee wieren aula ver un dee bäden doa ver Gott. Un dan sajcht hia daut en Varsch 14, daut een Jeist, daut Gott sien Jeist, dee foll opp een Maun nopp, daut sajcht nich, es een Profeet wia ooda nä, oba dän Gott sien Jeist opp een Maun nopp, dee heet Jesahiel. En Varsch 15 sajcht et, es dit, un hee roopt, es dit: Horcht häa, jie Lied von Juda, un jie Enwona von Jerusalem, un du, Kjennich Jehoschafat, soo sajcht de Herr to junt: Jie sellen junt nich ferchten un nich vetwiewlen wäajen dise groote Äwamacht, wiels dis Kaumf es nich june Sach, daut es Gott siene Sach. Nu haft Gott derch disen Maun jerät to daut Volkj un uk to disen Kjennich, daut dee sellen sikj nich ferchten. Gott sajcht hia, daut es nich june Sach. Woo foaken well ekj un du jäajen irjentwaut, waut ver ons es, en onse ieejne Krauft doa mol gonen un daut doa mol fixen un aules foadich moaken un dan sajen, wie haben en onse Krauft jedonen. Gott sajcht, hieet mol opp. Ekj well junt woll halpen. Daut es dän siene Sach. En Varsch 16 sajcht: De Morjen sell jie jäajen an rauf gonen, wan jie dän Wajch von Sis noppkomen, woa jie an trafen, aum Enj von daut Tol, wua de Wiltnis Jeruel aunfangt. Jie selfst oba brucken nich kjamfen. Blieft stonen un kjikjt too, woo ekj, de Herr, fa junt sieejen woa. Fercht junt nich, jie Enwona von Juda un Jerusalem. Morjen got an entjäajen, de Herr woat bie junt sennen. Dan kjneed Jehoschafat sikj dol un näajd sien Jesecht no de Ieed, un uk daut gaunze Volkj von Juda un de Enwona von Jerusalem schmeeten sikj ver dän Herrn han un bäden am aun. Gott haud an aul jesajcht, jie sellen nich bloos gonen. Ekj woa fa junt aul jagen, ooda fechten. Daut es nich june Sach, dis Kaumf es miene Sach, ekj woa dit aul vollbrinjen. Un dan kjneed hee sikj ver Gott han un daut gaunze Volkj kjneed sikj doa han. Ekj denkj aun Efeesa Kapitel 6, wan wie doa dan läsen von woo Paulus daut oppschrift, von Varsch 10 bat 18, woo hee daut aula beschrift, waut wie sellen ons jeistlichet Läwen, daut aule Jewäaren auntrakjen. Daut sajcht, ekj doo mie väastalen, een Soldot, dee saul sikj nu dän Hoot oppsaten, dee saul de Brostschilt aunstalen, dee saul dän Schilt oppnämen, daut Schwieet reed moaken, de Schoo auntrakjen, de Belt faustnämen. Dee hieet sikj soo, nu es hee reed toom jescheit gonen fechten, jescheit jagen. Un dan en Varsch 18 sajcht et, en Efeesa 6, Varsch 18: Dit doot aula em Jebäd un bät Gott om Help. Daut es fa mie sea wichtich. Wan et soo schwoa es en dien Läwen, en mien Läwen, daut es soo schwoa jewast eenje Doag, daut wia een poa Wäakj trigj un ekj wist nich mea, wua ekj han wull. Un ekj schmeet mie bloos mol han un ekj schrieech to Gott. Un ekj woa die sajen, daut es dan väl leichta. Gott sajcht, doot dit mol aula em Jebäd. Hee woat ons aul halpen. Sajcht noch wieda en Varsch 18, daut sajcht: Bät emma, wan de Jeist junt doatoo aunmont. Blieft waka un jäft nich no met bäden. Bät fa aule, dee to Gott sien Volkj jehieren. De Kjennich, dee wist, daut dee fäld aun Gott siene Help. Ekj weet, daut ekj kaun nuscht doonen onen Gott. Carlos Silas Mars, onen Jesus sent wie nuscht, wie kjennen nuscht doonen. Un wan doa soon groota Boajch ver ons steit, waut wie nich krakjt weeten, woo wie doa nu nopp wellen, doa äwa sellen, Gott sajcht: Ekj woa daut doonen fa junt. Oba dee sajcht to daut Volkj, dee sellen doawäajen gonen, dee sellen an entjäajen gonen. Gott haft emma waut, waut hee von ons well. Wie sellen gonen. Kjeen, wan hee waut daut doonen fa ons, oba dee well han, wie sellen Gloowen han, toom daut entjäajen gonen. Un en Varsch 19 sajcht et doa, daut aule Leviten, dee fungen dän Moot von Gott sien Wuat doa, un dee lowen un priesen am. Un en Varsch 20 sajcht et dit: Tiedich aum näakjsten Morjes, aus see losjinjen no de Wiltnis Tekoa, stald Jehoschafat sikj ver an un säd: Horcht eemol häa, jie Mana von Juda un Jerusalem. Doot däm Harn, junen Gott, vetruen, dan woa jie stoakj sennen, jleeft siene Profeeten, dan woa jie sieejen. Hee berood sikj met daut Volkj un stald de Tempelsinja en äare Deenstkjleeda aun, fa de Armee to gonen. See sullen däm Harn lowen met daut Leet: Dankt däm Harn, wiels siene Truheit, Leew hieet niemols opp. Nu muaken sikj reed, dee gonen nu loos. Un de Kjennich sajcht, dee stalt de Sinja von dän Tempel doa ver de Armee han, dee sellen sinjen, un daut Leet es: Dankt däm Harn, wiels siene Truheit, Leew hieet niemols opp. Dee gonen aul ver, dee haben aul aunjefongen to kjamfen han, un Gott to lowen un danken fa waut hee aul haft jedonen fa an. Woo foaken gruns ekj, ooda woo foaken deist du grunzen un jaumerieren un weetst nich waut noch aules saul jäwen. Gott well han, du saust am danken fa waut hee aul jedonen haft. De Schreft sajcht, wie han aules en Christus. Wie sellen dän lowen un danken. En Varsch 22 sajcht dit: Un aus see aunfungen met danken un lowen, aus see schon aunjefongen, sajcht et hia, dan leet de Har waut von hinjen komen äwa de Ammonita un de Moabita un dee von Boajch Seir, dee jäajen Juda losjegonen wieren, daut see en Vewarrunk kjeemen un sikj jäajensiedich venichten deeden. Doa stalden sikj de Ammonita un de Moabita jäajen dee, dee von Boajch Seir wieren, om dee uttoroden un to venichten. Un aus see dee von Boajch Seir venicht hauden, jeroden see selfst jäajenaunda un schluagen sikj jäajensiedich dol. Un aus Juda oba bat de Städ kjeem, wua see en de Wiltnis nenkjikjen kunnen un sikj no daut fientliche Häa romkjikjen, sagen see bloos noch doodje Menschen opp de Ieed lijen. Nich eena wia met daut Läwen doavon jekomen. Aus see aunjefongen hauden met Gott lowen un to danken, dan leet Gott doa waut von hinja dise aundre Armeen komen un dan deed Gott daut doa fa de Israeliten kjamfen. Dee durwen nuscht doonen, oba dee sullen jehuarsom sennen un doawäajen jäajen gonen un Gott wudd fa an doa jäajen dise Armee fechten. Et sajcht, doa nich eena kjeem doa rut met sien Läwen. Un en Varsch 25 sajcht et doa, daut, dan kjeemen see doa nenn, dee kunnen sikj aules tooproopen, waut doa noch wia. Daut de Armeen emma deeden, wan dee jewonnen hauden, kunnen see aul daut Feine doa rutholen, de Jereetschoft, aul daut Kjleeda un aules, waut doa noch wia. See kunnen rutholen un daut sajcht hia, daut dieed en dree Doag. Soo väl hauden dee doa noch kunnen aula tooproopen. Un en Varsch 26 sajcht et dit: Aum vieeden Dach kjeemen see en daut Danktool toop. Un doa dankten see däm Harn, doawäajen heet de Staut Danktool bat disen Dach. See danken Gott un lowen am fa waut hee haud jedonen fa an. Un daut es waut ekj en mien Läwen mott dolla eewen, wan daut schwoa jeit, wan ekj nich kjrieech, nä, waut et nu noch aules saul woaren, waut et woat schaufen met Oabeit ooda met diene Kjinja tus ooda met waut emma du to kjamfen hast. Un foaken wie jleewen daut wie motten, wie sellen bäden un wie prochten Gott foaken un wie bäden äwa aul dise kjliene Dinja, waut ons emma fälen deit. Un doatoo well ekj met noch en Nieen Testament aungonen, bie waut wie nämen von Jesus, waut hee to siene Jinja sajcht en Matäus Kapitel 6. Dit es daut Kapitel, wua Jesus dän siene Jinja haft jelieet bäden. Un daut Unser Vater Jebäd haft hee aul eemol jelieet. Un ekj well bloos noch von Varsch 25 von Matäus Kapitel 6, doa noch bat een Kapitel läsen. Daut sajcht Jesus dit: Doawäajen saj ekj junt, moakt junt nich Sorjen om jun Läwen, äwa waut jie äten un drinkjen sellen, uk nich om jun Kjarpa, waut jie auntrakjen sellen. Es daut Läwen nich mea aus Äten un de Kjarpa nich mea aus Kjleedunk? Kjikjt no de Väajel en de Loft, dee seien nich un arnten uk nich un saumlen nuscht en de Stalinj. Un jun Voda em Himmel foodat dee doch. Sent jie nich mea wieet aus dee? Un wäa kaun sien Läwen derch Sorjen uk bloos een bät velenjren? Ekj weet nich, waut et bie die deit, oba wan du west miene Fru froagen, dan kaun ekj krakjt sajen, woo sea ekj kaun Sorjen oppbruken. Wan daut sajcht hia, daut, woo jleefst du, kaust du dien Läwen een bät velenjren? Ekj jleew, ekj hab mien Läwen aul 10 Joa veleicht vekjieet opp, wan ekj soo väl Sorjen foaken hab. Oba ekj dank Gott, daut ekj noch emma hia sie. Oba Sorjen, daut velenjat nich een Dach, daut velenjat nuscht. Daut brinjt bloos morjen siene Sorjen noch waut vondoag un dan hast du kjeene Fräd. Un daut es waut de Fient ons prooft emma fuat to rieten un ons en Jefoa aun to brinjen, daut wie nich Fräd haben. Un sajcht hee en Varsch 28: "Un to waut moakt jie junt Sorjen äwa de Kjleedunk? Denkjt aun de Lilje opp de Stap ooda de Bloom, woo dee wausen. Dee oabeiden un spannen nich. Un doch saj ekj junt, selfst Salomo wia en aul siene Harlichkjeit nich soo aunjetrocken aus eena von dee. Un wan Gott daut Graus opp de Stap, daut vondoag läft un morjen em Owen jeschmäten woat, soo kjleeden deit, woat hee junt dan nich ea kjleeden? Waut hab jie doch fa een kjlienen Gloowen? Kjikj mol no de Bloom, woo schmock dee luten. Wan wie hia opp de Boaj oppgonen, dan doa sent foaken soone schmocke, strome Bloom un de Kaktus. Un doch, doa es kjeen Mensch bie, waut dee wausen moakt, waut dee blieejen lat. Nu denkj mol doaraun, sajcht hee hia, selfst noch von Salomo. En aul siene Harlichkjeit, dee haud aules, waut de Welt to jäwen haud. Däm fäld nich aun een Dinkj. Un doch, de Bloom sitt schmocka, wia bäta aunjetrocken aus dee. Un woo woat ons himlischa Voda ons, aus dän siene Kjinja, nich aunkjleeden, Äten jäwen, aules, waut ons Kjarpa fälen deit? Un sajcht hee: "Waut fa een kjlienen Gloowen hab jie?" Daut mott ekj mie emma nu froagen. Daut es en Varsch 31, jleew ekj, wia ekj. Jie sellen nich sorjen un sajen: "Waut sell wie äten? Waut sell wie drinkjen? Waut sell wie auntrakjen?" Daut sent aules Sorjen, dee de Velkja sikj moaken, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Gott weet krakjt, om waut ons fälen deit. Krakjt, dee weet krakjt, woo morjen woat luten. Wan wie en dän Kaumf gonen doonen, ooda irjentwaut ver ons es, waut wie nich weeten, waut nu saul passieren. Daut sitt schwoa, oba Gott weet. Un ekj denkj mau aun dee Grupp, waut de morjen deit en de Boaj foaren, en dise Missionsgrupp. Daut es met eene groote Boaj, wua wie motten oppfoaren. Physisch es daut uk met schwoa. Truck, Trailer gaunz voll jelot. Gott weet krakjt, waut doa aules woat passieren. Dee woat junt doa leiden un fieren doamet. Un ekj jleich Varsch 33 un 34, 33 es een sea groota Varsch fa mie wia, foaken aul utwendich jelieet opp Enjlisch, opp Dietsch, woa ekj dan nich proowen utwendich to läsen, oba hee sajcht, hia es dit: "Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un no siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula kjrieen." Ieescht Gott sien Rikj sieekjen, dän sien Wuat läsen, horchen, waut hee to sajen haft, daut doonen, waut hee well von ons. Un Varsch 34 sajcht: "Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst aul sorjen. Jieda Dach haft fa sikj jenuach Trubbel." Daut jlikj, weet wie aula, aus Mana, aus Frues, aus soone, waut dee motten rutgonen toom schaufen, wan wie om morjen aul sorjen woaren, daut brinjt vondoag kjeenen Fräd. Un om morjen es et bloos noch väl oaja foaken. Gott weet om krakjt, waut ons fälen deit. Un ekj well noch hia noch schluten met waut Jesus doa noch sajcht en Matäus Kapitel 11. Hee lud en siene Jinja doa aun un hee lud ons uk aula aun, waut wie sellen met onse Sorjen doonen un waut ver ons kjemt. Matäus 11, Varsch 28 derch 30 sajcht et dit: "Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un von Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seel. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht." Dise Varsch kjanen wie goot. Wie jleewen, wie weeten daut, wie kjennen no Gott komen un ons utschedden. Daut sajcht hia noch, un hee sajcht noch: "Oba lajcht junt mien Joch opp." Daut es een Joch, waut ieescht aun dän brukt, om de twee Mechels ooda Ochsen toop stekjlen, toom flieen gonen. Daut es waut Jesus sajcht: "Doot mol met mie toop metgonen. Mien Joch es leicht, daut drekjt nich. Wan jie mol," dan sajcht hee, "lieet von mie." Aus Jesus opp Ieed wia, dee haud mol 3 Joa, wua dee sull dän sien Ministry, waut sajcht daut opp Dietsch nu? Dee sull dän sien Woakj nu foadich moaken en 3 Joa. Noch nich läs wie, daut Jesus tiedich zemorjes oppstunt un dee funk aun to paddlen un steewen loten. Dee wia ieescht met sien Voda aun zemorjes. Dee wia niemols bosich. Wan jan Maun aunkaum un säd: "Kjikj mol, miene Dochta es tus biem Stoabad, komm mol doa han." Un kjemt hee doa han, doa aum Wajch, un de gaunze Menschen docht, nu es eene Fru, waut doa fa 18 Joa aul haft eene Krankheit jehaut, un dee pakt sienen Rock aun. Jesus, dee helt doa stell. Un dee kjemt no äa. Dee wia never bosich. Dee säd: "Hia, lieet mol von mie." Dän Dach bruck ekj soo gaunz oppjedreit sennen un soo voll oppjespiet sennen. Dee säd: "Nemt mol mien Joch opp un dan doot mol met mie toop gonen." Dee woat ons aul Ru jäwen. Dee säd: "Jie woaren Ru finjen fa june Seel." Miene Seel es aul de latste Doag aul, ekj soo, noch meed jewast. Ekj well de Ru finjen, waut hee mie hia jäwen deed. un ekj well met am toopkomen. Dan sajcht hee, wiels mien Joch dee drekjt nich, miene Laust es leicht, sajcht hee. Jesus, dee haft daut aula jedonen fa ons, daut weet wie goot. Dee storf un dee stunt wada opp. Wie motten aunnämen un aun am komen, hee woat ons leiden, fieren. Un ekj hop, daut haft fa junt een Säajen jebrocht vondoag, daut es waut Gott opp mien Hoat oppjelajcht, junt wieda to brinjen vondoag. Un ekj weet, ekj haud kunt doa sitten un dit aunhorchen, daut es waut mie emma fälen deit, jieda Dach. Oba ekj hop, daut jie kjennen Moot finjen von dit. Un Gott sien Säajen.